Хакасияда хорғыстығ шуғынҷах тарап сыхханнаң аймах учреждениелер килген кізілерні пу туста пос оңдайлай сыныхтапчалар. Асхыс аймааның эпидемиология кінінде аалҷыларны кӱннің сай дежурный удурлапча. Ол иң пастап холны антисептиктең арығлапча. Анаң кізі идінің ізии олаңай градусниктең сыныхталча. Мында сағамғы тиріглер чоғыл. Анаң 3-5 минута пазынаң сыныхтағ салтарын кӧріп аларға чарир. Амды прай хазна пірігістеріндер олаңай ла кӧні ирт полбассың. Коронавирустаң пасха республикада часхы пасталарынаң харчыхтар хайын сыхтылар. Асхыс аймаанда кирек амырлы нимес. 1 апрельде Асхыс аалның чуртағҷызы харчыхха ысыртыбысхан. Асхыс аймағында пӱӱнгі кӱнде пис кізі ысыртыбысхан, прайзы улуғ кізілер. Олар, ниме, Асхыста, Усть-Камыштада, ниме, чуртағлапчалар, ниме, аар-пеер парғаннарын чоғыл иблер аразында. Ниме, харчыхтаң тоғыр, ниме, часхы прививкалар идӧк турғызылчалар. Пӱӱнгі кӱнде Асхыс аймағына 5500 вакцина пирілген, 31 процент, ниме, толдыр салғаннар планнаң. Ысыртхан кізілернің харчыхтаң тоғыр прививка турғызылбаан полтыр. Оларның энцефалит ағырығ табылбаан. Республикада пу туста прай 10 кізі ысыртыбысхан. Ол санда пис олған. Аал чӧптерінің пастары хара нымырха алнынҷа сыыраттарны харчыхтардаң тоғыр имнернең арығлап саларға киректер. Ӱреен туған чағыннарны сағысха кирҷең кӱнде кізілер тағзар сыхчалар. Че пӱӱл коронавирустаң хорғыстығ туста ол кирекке алызығлар киріл парғаннар. Пу Асхыстағы оперативный штаб против коронавирусной инфекции пӱӱн мындағ пӧгін алған, ниме, рекомендация пирерге хара нымырхаға чонға сыыраттарзар сыхпасха. Ниме, хызыл нымырхада идӧк, ниме, церковьзар парбасха тіп, ниме, чӧп пирілген. И прай пу тоғыстар апарылчалар, ниме, коронавирусный инфекцияны чон аразында пу Асхыс аймағында таратпас ӱчӱн. Хара нымырхада, ниме, родительский день тіп, орыстап тізе, кем сыыраттарзар сығар, ниме, сотрудники МВД, ниме, протоколлар пазарлар, штрафтар хайдар улуғ, 15 муңнаң, ниме, и анаң ох пӧзіктер. Роспотребнадзор тоғынҷылары сизіндірчелер: кізее чазыдаң айланза, посты хайди даа кӧрглебізерге, харчыхты сығарып, аны сыныхтадарға имнег туразынзар апарарға. Ызырт салған кізее имнег полызии хайди даа киректелче. Антонина Томачакова, Евгений Чаптыков, ӱнетін хабарларға.